Uh. Yeah. Uh. Apa ini? Paket dari mana ini? Coba dibaca nih. Dibaca. Nerve and strike disruptor. Nah, Pistol? Kayak ada tulisan pistol. Kita lihat dulu ya. Dilihat dulu ya isinya apa ya. Gak ada tulisannya pistol tapi apa? Dulu isinya apa? Gak ada tulisannya pistol. Nanti pesan pistol. Pesannya apa? Pistol? Iya pesan. Nanti pesan pistol. Iya. Oke, kepengen ini pistol. Kita lihat dulu ya. Dilihat dulu ya. Semoga aja isinya pistol. Kodak? Kok kodak? Iya, ini untuk pelindung biar tidak rusak barangnya. Nah, nanti dulu belum kelihatan. Pelan-pelan dulu. Ada ini berbentuk apa? Wah, pistol! Pistol! Pistol baru? Pistol! Yeay! Pistol. Udah ada pelurunya belum ya? Pelurunya mana? Coba. Barangnya. Nerve. Itu pelurunya keras. Oh iya, ini kok pelurunya keras. Kita lihat ya, coba apakah ada peluru di dalamnya. Kita buka dulu ya. Kita coba buka dulu, dibuka dulu. Ini diputusin aja. Teman-teman, hati-hati ya kalau bermain gunting di rumah ya. Ya, ini kalau main ini juga harus hati-hati karena bisa kena mata. Gampang itu. Iya kayak gini kok. Coba latihan dulu. Ya kayak ini, dibukanya kayak gini. Tariknya dari sini, tarik sini. Tapi jangan dulu belajar, pegangnya ini dulu, baru ini ya, tarik. Coba tarik, dorong, terus. Nah, sekarang dicoba Pakai pakai peluru. peluru. Wah, itu keras banget pasti. Ini yang keras jangan dipakai karena berbahaya. Yang keras Wah, berbahaya. suka. Tadi suka. Ini dicoba dulu ya. Itu coba itunya taruh sini. Biar Ini pelurunya di bawahnya. Pelurunya dibuka dulu di coba. bawahnya. Oh, ada pelurunya. Iya. Oh ya, nanti dulu deh. Ya. Ini habis ini dipasang. Yuk, coba lihat apakah ada pelurunya. Lihat. Pelurunya di bawahnya deh. Pelurunya di bawahnya. Wah ya. Pelurunya peluru keras. Kirain pelurunya, berarti kita butuh peluru yang tidak keras supaya bisa nemplek di target. Ya, ayah, adik bisa. Ya, adik bisa. Oh. Pasang ke orang ya. Kalau mau nembak jangan ke orang. Nih. Dicobanya ke sini. Bentar. Stop. Ya gini. Iya, tapi jangan terlalu dekat. Kayak gini. Nah, ini pegangnya nih. Nih.
Udah habis. Diisi lagi. Itu diambil satu pelurunya. Udah, ini sini. Biar ayah pasangin dulu. Terima kasih. Sama-sama. Nah, pistolnya. Pistol baru atau Coba latihan nembak. Oke. Sesuai targetnya. Warna biru keras juga. Pelan-pelan nih. Lihat caranya ayah. Tangannya sini. Terus kayak gini. Nih, tangannya dilihat. Nih, tarik ke sana. Dorong. Didorong, enggak ditarik tapi didorong. Klep. Nah, kalau udah ini baru udah ada anginnya, siap tembak. Coba sekarang coba lagi. Ini pegangnya sih, pegangnya ini ya. Ini pegang sebentar, pelan-pelan. Dorong. Nah. Nah, coba lagi. Tadi. Raket. Kalau slow. Nah, dorong. Pelan-pelan coba. Didorongnya nggak ke sini, nggak ke sana. Sana, nih. Belakang. Itu ayah yang kuat. Ya, nasi harus mulai berlatih biar kuat. Kalau nggak kayak gini coba. Dek, kalau nggak kayak gini nih, biar tahan. Ini tarik ke sana nih, sini ya, nih. Oh, kayak gitu. Coba tembak lagi. Nah, coba. Tarik. Nah, ya lebih kuat. Lagi. Nah. Sudah habis. Nggak boleh, dilihatnya nggak boleh seperti ini ya. Nanti kena mata. Jadi cukup dilihat aja nih. Nanti lepas. Enggak, nanti bisa lepas kena mata. Dilihatnya dari sini aja nih. Dari samping. Dek. Ini dilihatnya dari samping. Isi. Ya. Ini diisi dulu semua. Pelurunya nih. Ya, ayah hati kentut. Enggak apa-apa. Ini diisi dulu. Habis diisi. Nah, kalau udah isi, baru dikokang. Nah, Kokangnya ditarik. ininya belum Mana ditarik. kokangannya? Ini nih. Ininya ditarik. Sampai bunyi. Kalau hasil kalau nggak kuat kayak gini. Oke. Ya, diisi lagi ya. Nanti cari tempat yang buat tempat peluru ya. Adun-adun. Enggak, cari tempat peluru buat wadah buat tempat peluru. Biar enggak Masih ayah udah beliin pistol. sama-sama sih. Mainannya pelan-pelan aja. Ini awet. Ada apa nih? Dipasin. Balik lagi tadi. Coba lagi. Kita ini taruh sini. Lagi. Taruh perut tengah biar gampang nariknya. Nah gitu. Nah, pelan-pelan aja deh. Nah, pelan-pelan aja. Gak usah bantaran, pelan-pelan aja. Habis. Habis. Nih, sebentar. Nah, ini kalau udah, ini kan kelihatan nih kosong nih. Kosong kelihatan baru diisi. Itu caranya. Ini masih banyak nih yang di dalam. Ini gini aja nggak apa-apa biar jatuhnya ke itu. Coba diisi. Coba diisi dulu. Coba diisi. Pelan-pelan aja mainnya. Gak usah tergesa-gesa. Gak usah terburu-buru. Oh, mungkin paketnya mungkin udah jauh mungkin. Ini agak dalam. Di sini sampai ke dalam. Ya mungkin paketnya mungkin lama ya. Iya.
Nah, kayak gitu, pelan-pelan aja. Sampai di sini dulu teman-teman. Dadah, terima kasih. Oh ya, jangan lupa pencet tombol subscribe dan like ya. Dadah, dadah.